mon pra tai ke glory kuri. Napongcha papi maiki hole bi Jisu tai ke blessing kuri. Hosa laga mon pra kandi kena Jisu ke kon glory kuri. Napongcha mota hole bi Jehovah 1 second to apni laga pap, 1 second apni laga mon sapha pra Jisu ke praise kuribi. Ami hodai sermon te koi kena ahi ase. Apuni kiman deri Jehovah kotha koi kena ahia manu hole bi, apuni kiman sal Isor laga God's mission te kam kuri kena aha manu hole bi, hosa para ami duijon Jehovah ke prarthana kura na kore, ami duijon laga sal lamba Isor kam kura to khali hati hobo. Hole bi Bible te koise, andhera para bandi kena thaka maiki, andhera para bandi kena thaka mota, pap para porta thakia manu khan ahi kena Sunday, Jisu Krista mori kena jia utha din te, oh, ami to papi maiki ase, papi mota ase koi kena, hosa laga suku pani tu Jehovah dikhile, itu para kafi ase. Aji Jisu Krista ami duijon laga galti pap para mori kena jia utha din to konoba manu khan para hi jane etu. Sunday ase koi kena bishi manu khan Sunday te worship kuri, kintu pap para bandi kena worship kuri thaki ho. Jehovah mori kena jia utha din te Jisu ke glory kuri ase. Biri, sata, tamul hali kena Isor ke worship kuri ho. Hole bi Jisu Krista tai laga Bible te kowa to, prithibi papi manu khan karne 6 days moi khabole, pindibole, bijini, sob politician, sob kuch moi apni ke kamai kena khabole dise. Ek din moi karne Sabbath day. Moi mori kena jia utha din te apunar laga jiwan te 6 days, 7 days moi apuni ke ananda jiwan blessing dise. Ek din biswasi manu khan moi ke dhanyabad dibole napari niki koi ase ho. Aji yate New Tuensang Baptist Church te iman manu ahi kena ase. Konoba toh apuni laga maiki laga by force para ahi kena bohi thaka baba khan bishi thakibo. Konoba ama khan apuni laga mota laga by force para jabardast kuri thaka karne ahi kena bishi manu thakibo. Konoba jawan chukri khan apuni baba ama laga by force para ahi kena thakibo. Aji ahi kena Jisu Krista kiman dukh kuri kena tai Calvary te apuni moi karne crucify kurise. Life sacrifice kurise, ami khan ekbar sabo. Ami piche te ahibi, ami piche te ahibi, ami piche te ahibi, Zion te. Tate tu shanti ase, tate tu shanti ase, tate tu shanti ase, sorgo te. Papi manu khan karne Jisu Krista aji tai laga sermon etu di kena jaise. Oh, New Tuensang Baptist Church te Isor ke honor, tai ke biswasi kura bacha khan. Kon manu para Jisu Krista laga morom jani kena thake. Kon manu para Jisu logote hodai din prarthana kuri thake, tai khan laga life te ketia bi namoribo koi ase. Ketia bi namoribo koa laga matlab Jisu ke jani kena mora manu khan hi over khushi pai. Sabi, Nagaland te pastor, evangelist, reverend, doctor, missionaries khan, prophecy, vision kura manu khan, Isor kam kuri kena muri ja manu khan, tai khan mura nohoi. Ekbar karne tai khan rest kuri ase. Cheetah, bigul baja awaz hunibo moi khan sob. Mon tu pai jabo, norok na sorgo taste pabo, na bhabia time te Jisu ahi jabo. Kiman jon Isor jani kena mori kena ase, Jisu Krista ketia rapture te, ketia ta trumpet baja awaz hunibo. Isor jani kena thaka manu khan, Isor najana manu khan sob to jia uthibo. Kon manu hi Jisu Krista ke honor, tai laga morom jani kena morise, tai khan Jehovah aro sorgot te loi jabo. Kon manu khan nisa pani khai kena dhuka baji manu logot marpit, church najai, offering 10 days najai, nijor maiki bacha ke dukh di thaka baba ama khan bhai bhoni khan, uthia time te apunar laga pastor ke, apunar laga deacon ke, apunar laga woman leader ke, apunar laga Sunday school master ke, youth director logot kobo, "Oh, pastor, New Testament Church te apuni moi ke Isor kotha koa time te ami mon bodoli kuribole para nai. Aji moi ke morom kuri kena, oh, pastor, moi ke ekbar moka dibi na," kobo. Etu time te apunar laga church worker ba apuni ke kobo, "New Testament te eki logote biswasi manu kuri thaka time te moi din rati apuni ke Jisu kotha koise, etu time te apuni kan pukhia nai. Aji moi apuni ke Jisu kotha kobole moka nai. Goodbye." Etu time te bisi manu khan nijor laga chest te hat maribo de. Etu time te nijor pra nijor daat kamuri kena bear kuribo de. Jisu Krista prithibi te ketia ahibo kono bi kobo napare. Rati ahibo pare, din te ahibo pare. Apuni bhat khai thaka time te matibo pare. Apuni gari cholai thaka time te matibo pare. Apuni bisna te thaka time te matibo pare. Ketia Jisu Krista pra apuni moi ke matibo, anytime tayar thakibi. Ketia Jisu Krista pra apuni moi ke matibo, rukhibi Jisu. Moi pastor ke ekta kotha koi kena ahibo koi kena, tai ke kotha koi kena khora time te dorja lock kuri kena babo de. Moi hodai din Jisu piche berabo, moi Isor laga hobo. Moi jiwan tu murile bachile bi, Isor moi nacharibo. Dangor decision lobo ami khan. The Bible says, the Gospel of John chapter 11, verse 26, 7 following. Kon manu hi Jisu laga Bible kotha huni kena thake, moi tai khan ke long life rakhibo. Kon manu hi Jehovah laga te kandi kena prarthana kuri kena Isor ke fasting kore, moi tai laga jiwan te hodai na takat dibo. Aji apuni moi nishina Jehovah kotha hunibole mon jai to. Apuni moi nishina Jehovah logote glory kura, gana kura hunibole mon ase to. Pastor, evangelist, Isor manu khan ke prayer request ekta kuribole mon ase to. Hoile bi bisi manu khan bisna pra uthibo napari kena dunia potha ase. Bisi manu khan apuni moi nishina bhal homoi napai kena, cancer bukhi kena, kidney duita bi damage hoi kena, dialysis kuri kena, chemo mari kena, dunia potha thuk pai ase. Ami etu laga life te ketia biya bimar ahi jabo, biya bimar thaka time te Jisu ke kiman glory thakile bi, prithibi manu mangso hua karne ami khan overcome kura hoi jai. Apuni laga jiwan, moi laga jiwan te, Jehovah he hodai din apuni laga prarthana response kuri thaka time te, apuni laga prayer right time te answer kuri thaka time te, Jisu logot kobi, kandi kena prarthana kuri, bhuk piyas lagi prarthana kuri. Nangba Konyak laga life example loi kena moi Naga manu sob ke koi ase, 417 church ase. Ami yate khara kurile moi laga jiban te eku bi bimar nathaka nisna dikhi. Ami yate ketia khara kuribo, ami laga jiban te eku bi mon dukh nathaka. Gao bhal manu nisna dikhi, hoile bi ami bi nokhun para chuli tak bimar bukhi kena khara kuri thake. Ketia moi laga jiban te bimar ahibo, moi Jehovah ke dhanyabad di. Ketia manu para moi laga jiban te, moi nukua, moi nukura kam, manu khan para moi ke chukli mare, etu time te moi tali bajai kena Isor ke dhanyabad di. Chutu mutu bimar para Satan ke advantage lobole nadibi, listen believers khan. Chutu mutu chukli kotha para apuni church chari kena najabi de. Chutu mutu jhamela gondogol family te problems howa karne relation biya nokuribi de. Ami duijon laga jiban Jehovah para wapas loi naja tak suku chulia to purana dunia te thaki ase. Ami duijon laga life Jehovah para loi naja tak hosa manu laga chukli kahani to huni thakibo lagi ase. Etu prithibi te Jisu Kristo duibar naha tak to jhagara gondogol marpit to hodai thakibo lagi ase. All the some believers khan, homoi bhal ketia bi etia ahibole nohoi. Kali hi bishi andhera, porso hi bishi andhera. Aji 10 jon moraile kali 20 jon morabo. Manu ke morom nathaka hoi jaise ho. Etu karne enika situation biya time te kon manu Jisu ke kandi kena, maiki mota, husband wife, ekdam commitment kuri kena prarthana kura strong family te kiman bi khushi ase na. Aji yate baba khan, ama khan, Jisu Kristo laga kotha to huni, Jehovah to jinda ase koi kena jani, kintu Jisu logote dhanyabad dibole napara manu khan bishi thake. Bishi manu khan para koi thake, "Aunty, church jabi na, aji to gao thik nai, jabo naparibo," koi, ami etu time te bishi mon bikhai. "Baba, aji church jabi na," koi, ami komor bikhai, berabo napare, church jabo naparibo, etu time te moi bishi mon bikhai. Hoile bi Jisu laga Bible te koa to, apuni ketia komor bikhabo, etu time te church te jabi. Apuni ketia matha bikhabo, etu time te church te jabi. Apuni ketia pet bikhabo, etu time te church te jabi. Hoile bi biswasi manu khan ke sai kena jale, gao bhal time te he Jisu ke bisare. Bucket te poisa thaka time te he mon di khushi pai. Ami khan aji pra the some believers khan etia sabi, amar pastor sir hi koise, 75 years jubilee hoi ase etia. Alag, alag, alag prarthana kuri kena shuru kuri ase. 75 years celebrate nokura time te, deacon, pastor, believers khan kunuba manu ke attend nokuri kena dunia chari kena jabole laga bi thakibo pare to. Jawan lora swali bala khan etu jubilee napohcha te accident tuk tak nana kisam pra moribo pare to. Etu nimite Jehovah koi ase. Oh, tai laga Bible te ki ase? Oh, apuna laga jiwan te moria laga din pra bandi kena, andhera atma pra bandi kena thaki ase naki? Apuni moi laga osor te hodai te prarthana kurise koile, moribole laga dukh moi hatai dibo, apuni ke extend kuri dibo. Apuni ke biya atma Satan pra bandi kena thaka spirit moi Jisu laga naam te deliverance kuri dibo. Ketia ami khan laga jiwan te bimar ahi jabo, aji morning amar bhuni pra koise. Kiman bi dangor ase, tar laga testimony, cancer pra tai back deliverance pa. Cancer bimar hoi kena bacha manu khan to dunia te konoba konoba hi ase. Tar laga bimar jiwan te chuli sob giri kena manu osor te berabo napare. Khandan sob logote lukaise. Hoile bi ketia moi Jehovah ke prarthana kuribole shuru hoise, thousands of thousands believers bithor te tai logote Jehovah chinise. Etu bi rati service te public ground, Baldingre. Jehovah ami ke koise, etu chukri uthai bi, coffin bithor te jai kena thaka bacha ase, uthai bi, moi tai kon ase, najane. Aji Desan Baptist Church te Jisu Krista bhal khobor testify kuri ase. Tai ekla ke miracle kuribole paribo neki? Ami ekla ke miracle kuribole pari neki? Tai ke cancer pra bimar bhal kurise, apuni ke bi bhal kuribo to. Namba kunya ke paralyze pra Jehovah miracle kurise, apuni ke bi etu Isor ase to. Moi laga Isor to sing lamba nai. Moi biswas kura Isor to daat lamba nai. Moi Isor ke loa manu to lamba na nai. Kontu Isor ke apuni honor kuri, moi bi etu Isor ke honor kuri. Kontu Jehovah ke apuni prarthana kure, ami bi etu Jehovah ke prarthana kure. Ami khan biswas manu khan bhabana kure, pastor logote hi Pavitra Atma thaka nishina. Missionary moi logote hi miracle kura nishina. Counselor khan para chuile hi miracle hobo nishina. Church worker khan para pray kurile moi deliverance pabo nishina bhabi. Etu nohoi koi ase to Bible te kowa to. Moi sob logote Jisu Krista laga atma dise. Moi sob logote miracle kuribole hokti di kena ase. Moi sob logote shanti laga anand di kena ase. Hoile bi Jisu Krista para dia laga shakti to ami ke chulabo napare. Jisu Krista para authority di kena thaka etu authority to ami nijor kanun follow kuribo napare. Jisu laga gift dhuri kena daru khai. Jisu laga gift dhuri kena bichi mari thake. Jisu laga talent loi kena apuni andhera te jai thake. Jisu laga takat loi kena apuni manu logote chukuli mari thake. Ami duijon para hi Isor para dia laga gift tu snake kuribole dia ase. Jehovah para dia talent tu ami duijon norok te jabole dia ase. Sabi, Moses logote lathi dise. Jehovah koise, "Moses, apuni laga jiban te ki ase?" "Oh, moi laga hath te eku nai." "Etia apuni ki dhuri kena ase? Etu stick to apuni phelabi." Mati te loi kena phelaise, snake hoi jaise. Etu nishina Jehovah sob logote alag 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 gift, alag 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 hokti Jehovah ami khan sob logote di kena ase. Jisu Krista para ki talent di kena ase, etu laga talent te beraile na, hosa apuni ke bhabana tak cholabo. Hoile bi Naga Christian ke sai kena jane, etu bi moi laga hoile bhal, etu bi moi laga hoile bhal, etu bi moi kurile bhal, etu bi moi laga bhal, sob to moi laga, moi laga bhabana kura karne Jehovah apuni ke nachulai to. Jesus says, apuni gana kuribole talent ase, gana to bhal para use kuri kena jabi. Apuni prophesy gift ase koile, apuni prophesy to hosa bhal para cholai kena jabi. Apuni dream interpreter di kena ase koile, dream to hi interpret kuri kena jabi. Apuni preaching ase koile, preaching to bhal para kuri kena jabi. Apuni preaching kuri thaka time te, apuni hi moi laga right way, moi laga ichha te ahise koile, moi gana bi dibo, prarthana bi dibo, prophesy bi dibo, preaching bi dibo. Hoile bi apuni ki dia tak bi bostu bi bhal para chola nai koile, etia olop cholai thaka manu bi ami hilai dibo, philai dibo bole koise. Aji Youth Desan Baptist Church te ahi kena thaka Isor ke honor kura lora swali bilak khan, baba ama khan, uncle auntie khan, church alag alag para ahi kena pastors khan ase aji. Bosti alag alag para ahi kena thaka leaders khan ase. Ami duijon bosti laga leaders kura para Jisu ke log napabo. Ami duijon village council kura karne Jisu ke log napabo. Ami duijon New Testament pastor, reverend kura karne Jisu ke log napabo. New Testament church te full time church worker kura karne Jisu ke log napabo. Hoile bi Jehovah koi ase. New Testament te moi pastor thaka time te harai kena thaka atma bachabo etu laga focus te thaki. New Testament duita bosti te bole sponsor thaka time te nisa pani khai kena thaka manu khan ke bon kuribo. Develop to moi dukhia manu ke equal bhag kuri kena dibo. Mon dukh thaka manu khan aram dibo, etu laga focus te chairman kuribi, secretary kuribi. Develop aha time te manu bilak nidikhi kena apuna laga family te lukai kena khaise na, apuna etu te cancer bimar kena ahi ase. Public khan maiki mota nathaka bacha khan, suku kan nathaka manu laga develop bhag kuri kena khaise na, apuni laga ghor te kidney damage kena ahi ase de. Kintu Jehovah koise, apuni nakhai kena huitu maiki ke morom kuribi, etu laga blessing moi apuni ke ananta jiwan dibo. Apuni nakhai kena apuni baba nathaka bacha khan ke jai kena madad kuribi, moi apuni ke ketia bi khotom nohoa laga ananta jiwan blessing dibo. Deacon khan bi yate hodai din apuni khan deacon te nathakibo baba khan. Ek din to apuni laga replace apuni laga bacha khan ahibo. Apuni deacon te thaka time te bhal fruits lagai kena rakhi dibi. Apuni deaconess thaka time te bhal fruits lagai kena rakhi dibi. The Bible says the Gospel of Matthew chapter 12, verse 33 following. Apuni ki bijon lagaise, apuni laga bacha bi etu guti hi ulabo. Apuni bhal bijon lagaile apuni laga bacha khan bi bhal bijon ulabo. Hodai din moi etu funny nisina bi, hosa nisina bi etu koi thake. Ami khan kekra, kekra laga life ekta testimony, kahani ekta dikhi ase. Kekra tu sabi na? Kekra jani na nai? Ha? Eneka bera tu na? Etu kekra laga kahani ekta ase. Tai laga bacha khan jonam kurise, tai laga ama dur te sai thakise. Ama para bacha khan ke complain kurise, "Bacha khan, moi manu ke bisi sorom ase, morom para apuni khan kile eman tera mera berai ase?" Koa time te bacha para koise, "Ama, moi khan bi apunar kineka berai, eneka hi berai ase. Apunar laga baba cigarette khai nai, apunar laga bacha bi cigarette khabo. Apuni laga baba daru khai le, apunar laga bacha bi daru khabo. Apuni laga ama talab khai le, apunar laga chukri bi talab khabo." Etu karne Matthew para koi ase to, 12 verse 23. Apuni sundor guti lagaise koile sundor guti to hi ulabo. Apuni bhal fruits lagai dise koile tate guti bhal dhuribo. Oh, New Testament believers khan, anointed preacher alag alag mati kena apuni khan revival loi thaki dibi. Etu preacher aha karne apuni laga family te changes anibole nohoi. Etu reverend doctor aha karne apuni laga life te changes anibole nohoi. But God says, changes hobole to you and me. Ami duijon laga jiwan te changes hobo lage. Ami duijon laga jiwan te repentant hobo lage. Badli kura pastor hat te nai. Change kura missionary hat te nai. Hoile bi bishi manu khan koi thake. Missionary number moi social media te sob ke dikhi thake. Alag alag miracle kuri. Aji bi moi ke miracle kuribo. Moi ke biswas kuri kena aha manu khan bishi log pai. Moi ke kile biswas kuri ase? Jehovah ke biswas kuri. Manu ke biswas kurise koile, ek din tai laga galti ata dikhi kena apuni moi laga faithless hoi jabo. Hoile bi suku para nathaka Jehovah ke biswas kuribi, sab kuch uska paas. Shanti aru ananda jiwan dibole Jehovah hath te ase. The Bible says the Hebrew 11 verse 1 following. Itu karne moi aji kobole mon jai ase. Hey, itu nishina manu bi, baba ama nathaka manu bi, pura likha nathaka manu bi, Bible napura manu bi, sob kotha koise, moi naparibo niki? Tai ekla paribo niki? Manu ke sai kena nijor automatically changes hobo na manu thake. Jisu Kristo prithibi te thaka time te na, tai laga disciple Simon Peter khan mati kena, "Hey, Peter, Simon, manu nohobo koile ketia bi nohobo de. Manu hobo koile manu laga kotha ekta huni kena change hoi jabo." Aji yate iman dun te Sunday, Friday rati para ahi ase ekta service ekla ase. Change hobo koile, jua porsu laga rati te service lua te badli hoi kena thakibo. Nisa nakhabo koile, jua kali service laga service te huni kena nisa chari kena thake. Hoile bi, Naga Christian manu khan ke sai kena jaile, Jisu aru tai laga disciples, Jisu laga kam kura, reverend, pastor, evangelist, missionary khan logote overtake kuri kena ja karne, prithibi manu khan hurt hoi, Jisu tate jawab kore. Hoile bi Jehovah koise to, apni ke kon para hikaise, apni ke hika teacher ke appreciate kura. Apni ke kon para Jisu kotha counseling di kena uthai dise, tai laga overtake na kuribi. Tai ke respect thaki. Ami duijon karne etu second Isor apni laga master to ase. Second Jehovah apni laga kon para apni ke bhal kam hikai, etu hi suku para dikha Jehovah ase koi ase to. Hoile bi, amar pastor bi counseling di kena hikabo. Isor kotha ekta duita paribo. Ye tai kon ase? Kon ase tai? Tai logote overtake kuri kena jai. Etu karne prithibi manu hurt hoi. Jisu Krista bi apnar logote rasta nadikhai. Hoile bi, aya, moi kenika kuribo, sir? Apni laga advice ekta lagi ase. Apni laga kotha ekta lagi ase. Tai laga advice te jaise koile prarthana opor te prarthana, takat opor te takat, takat opor te takat, age bhari bole jai. Christian manu khan, pastor, evangelist, Isor kam kura manu khan para apni ke prarthana kuri kena fasting program dibo. Prayer house te 7 days jabo. 7 days hoi kena wapas ahibo, prophesy kuribole shuru hoi jai. Vision kotha kuribole shuru hoi jai. Hosa na misa ase na jane. Manu khan logote overtake kuri jai. Preacher hobole mon jai. Nijor hi nijor para speaker kuribole mon jai. Hoile bi na, Jehovah kowa to, apni hi hosa laga bhal quality ase koile, apni laga fruits to bhal, hosa laga fruits bhal ase koile, ami duijone, "Ei, Christian church te jabole mon nai, moi dukh pai ho," koi kena pani bithor te jai kena lukai jale bi, manu apni ke bisari kena ahibo koi ase. Aru apni, "Ei, moi to aji to aram kuribo ho, aji to moi rest kuribo ho," koi kena apni lukai jai kena, ghas opor te jai kena lukai jale bi, manu khan apni ke lagi koi kena siri banai kena ahibo koi ase. Etu hi lobi de. Manu para biswas kuri kena mata etu hi lobi de. Hoile bi olop solop pari kena manu laga samne te bishi advertise na kuribi. Naga manu khan sabi, young brothers, sisters khan, bishi manu khan backslide kuri ase. NBCC leader, nijor nijor laga tribe association khan, Isor kotha koa manu khan ke bile biswas na thaka hoise. 100% te biswas na kuribole laga hoise. Ek din, dui din prayer house te jai kena prarthana kuribo, pastor logote prophesy kuribole shuru hoi jai. Deacon logote prophesy kuribole shuru hoi jai. Preacher khan logote overtake kuribole shuru hoi jai. Eneka misa misi unnecessary kotha koi kena bera karne prarthana kuribo, poisa lobo, prarthana kuribo, kisim kisim kotha kobo. Eneka hoa karne NBCC leader ekla nohoi kena association leader khan sob atma te against hoi jaise. Hosa te dukh kura manu khan dukh pai ase to. Hosa te kam kura manu khan dukh pai ase to. Etu karne aji Christian believers khan bi janibo lage de. Apni khan ekdam khushi ase. Ekta denomination ekla, khali Baptist khan ahi kena koi ase. Moi bishi khushi ase. Moi bishi apni khan logote respect di ase. Kintu majority Christian hoi kena Jisu aha time te apnar laga naam na thakile ki kuribo? Sansar te moi uluk thaka time te bhal kam kuribo. Harai thaka atma uthai kena dibo. Jisu hi moi laga naam mata time te moi bi thakibo. Jitia naam matibo moi bi jabo. Jitia naam matibo sorgo sabi na, dukhiya manu accident kuri kena thaka nidikha hoi jaise. Ajikali Isor laga kam kura manu khan bi sabi na, theng lengera manu rasta te gari hold kuri na tai khan nidikha hoi jaise. Kile? Olop uncha te boi ja para na. Itu nimiti Isor para kowa tu, ekjon ekjon ke morom bachi kuri kena, ekjon ekjon ke khushi kotha koi kena thake. Aro Sunday, 6 din, 7 din apuni ke Isor para iman bhal moka di kena hajira kuri bole kamai kena khabole dise. Business kuri kena kamai kena ani kena khabole dise. Apuni alag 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 jaga para kamai kena khabole dise. Apuni moi karne aji tu jia uthi kena Isor thanksgiving. Aji Sunday matlab to na, Jisu Krista muria para jiti kena uthai dia laga ke Sunday koi ase to. Jisu Krista manu laga hinsai bukhi kena, apuni moi laga pap bukhi kena, ami duijon karne koi kena tai eku najana only son, tai Isor Jehovah para prithibi te Son of Man koi kena prithibi te pathai ase. Itu karne tai sob jaga para jiti kena, muri kena jia utha karne Sunday Christian manu khan itu mani to. Itu nimiti aji nishina dusra din te apuni kisam kisam kuri kena thakile bi Isor, ami hi komjori wala ase de, ami hi napuncha wala ase de, koi kena Jisu logote suku pani para apuna laga galti kam khimai mangi kena thakibo. Aru Isor logote apuni 1000 paise koile apuna 100 taka Isor ke di kena khabi, 900 khaile apuna maiki bacha logote shanti para khai. Apuni 10,000 paise koile 1000 di kena Isor ke 9,000 to khabi to aram para mon mili kena khabo. 1 lakh paise koile apuni 10,000 di kena Isor ke 90,000 to khabi to maiki bacha logote shanti pet porta aram para khabo. Hoile bi biswasi manu khan ke sai kena chaile, offering dia to pastor para he khai dibo, deacon para he khai dibo, church worker para he khai dibo koi kena offering nidia manu khan bishi ase to. Itu ami khan ulta ase. Jisu itu khushi na pai. Offering to ami duijon kiman bi dibi, pastor para khabo koile bi khabole dibi, deacon para khabo koile khabole dibi, church worker khan loile lobole dibi na. Ami duijon to Jehovah ke dise to. Ami duijon dia manu galti nohoi. Kon khaise, tai bimar ki nahi ase. Kon khaise, tai norok laga test ki nahi ase. Dia manu khan di thakibi. Kha manu khan khai thakibole dibi. Itu laga bhabona thik thakise koile, apuni laga jiban te hodai onjala pohor rasta hi pabo. Hoile bi pastor deacon ke bhoi khai kena offering nidibo. Tai khan logote ahibole laga bimar bi apuna nijor ghor te ahi thakibo. Isor ke nidia karne na. Etu nimiti offering te tithes dia tu ekdam moi sob jaga te koi thake. Kele koile preacher khan para itu kowa laga topic tu kon bi nokoi to. Itu para moi sob church te itu koi. Especially mota khan. Offering dibole najana khan mota khan ase. Talab paile hoise, ram paile hoise, cigarette paile hoise, Jisu ke pauri jai, apuna maiki bacha pauri jai, ha? Nijor laga hath te 500 thakile hoise, nijor maiki ke bi, "Who are you?" bi koi de. Ketia poisa hoi jabo na, mota khan. Mota khan laga adat biya, Jisu para khushi napa ekta ase. Ketia Sunday ahibo, envelope iman dangor ekta hobo. Tate 100 taka halibo. Iman dangor envelope te 100 taka halibo. Small letter para bi nalikhi, capital para dangor dangor likhi. Likhi kena offering te hali dibo. Aji hali dise, aha Sunday te to apunar laga naam dhuri kena hona to itu hunibole hi church te ahe. Mota khan bohi thakibo, offering laga naam apuni pura nai kole, moi laga naam pura nai na? Hoi. Acha. Aha hapta te to pabo para. Isor ke dibole laga poisa to loi jai kena apuni, eka pasa chiria eta bana. Mota khan na? Daru khan. Itu karne apuni laga jiban te shanti nai to. Ama khan bi mota para dukh kuri kena din bhor kamai kena anibo. 10-20 hajar anibo. Mota para mota bhal manu khan, "Hey, Isor ke di kena khabi de," rakhi dibo. Offering di kena khabi de, kobo. Isor najana manu. Nai, baki bishi ase. Isor ke nidibo. Aji 20,000 khabo, kali to apuna duijon bisna alag alag te ghumai. Aru porson to divorce hoi jai. Kele? Satan tate advantage hobe. Hoilebi offering di kena kha laga ghor te God grace. Isor laga morom pra hodai te protect kore. Etu offering to Jisu laga Bible te clearly likhise. 10 bhag to moi nimite hi ase. 10 bhag di kena apuni kiman crore lakh khabo khali, moi tate multiply kuribo. Hoilebi ami ke nidi kena kon manu laga ghor te offering khai, cha laga chinta nathakibo. Baki opor te baki. Baki opor te baki. Etu karne offering pra apuni jiwan kinibo, offering pra apuni laga jiwan te shanti hobo. New Testament believers khan, ami khan alag hoi jabole khali ekta service ase. Ki jane, kali morning ami khan apuni khan ke chari kena jai jabo. Ketia log kuribo kobo napare. Jisu ke loi kena thaka manu khan ek din sorgot te log kuribo. Jisu ke jani kena thaka manu khan. Praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Hallelujah. Mon dukh nathaka jaga te hodai khushi. Din rati na, pura puri na, kon bi mathi te najabo. Hodai khushi. Shanti, tate bhuk nalagibo, tate manu mura jaga nai, tate kandia jaga nai. Jisu Krista ami khan ke etia bi sai ase. Etu jaga te jabole karne aji revival hoi ase. Konoba manu khan, jawan chukri khan Konyak area te jai kena, Mon district te jai kena, hey Konyak khan, 2025, 25, 26, 27 April 2025 te missionary Nangba Konyak ahi kena Isor kotha koa time te, ami bi tai laga kotha huni kena change hoise de koi kena, Konyak jaga te jai kena bi testify kuribi na. Konyak jaga te jai kena Isor kotha bi kobi na. Konyak jaga te jai kena gana ghuri dibi na. Jisu laga morom tu tribe nasai. Jisu laga morom tu manu ke facilities nai. Kon manu hi kotha mane tai khan laga tribe te hodai le Jisu Krista laga morom ase. Aji Sunday te kiman jon Isor kotha huni kena ase. Christian believers khan Sunday te business nokoribi. Sunday te gahori kutta nakatibi. Sunday te kamai kena khabole koshish nokoribi. Sunday te tash nakhelibi. Sunday te meeting conduct nokoribi. Sunday to Sunday nishina holiday. Sabbath. Ek din Jisu ke glory koribole napare neki? The Bible says the prophet Isaiah 58 verse 13 says, Sabbath day, Jisu mori kena jia utha din te Sabbath thake. Kiman jon Isor kotha hunise, huni kena nifilabo, huni kena follow kuribo, sob ke Jai Masih, God bless you, thank you.